Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali dengan saya Muhammad Rani Nur, NIM 171524022 dari kelompok 4. Di sini saya akan menjelaskan mengenai Spring Cloud Sleuth dan Correlation ID. Jadi, arsitektur microservice adalah paradigma yang ampuh untuk memecah kompleksitas sistem perangkat lunak menjadi lebih kecil dan menjadi bagian yang dapat dikelola. Bagian-bagian kecil ini dapat dibangun dan disebarkan atau dideploy tanpa bergantung satu sama lain. Tetapi, pemecahan kompleksitasnya itu menimbulkan adanya cost atau harga. Hal itu dikarenakan microservice itu sifatnya terdistribusi, mencoba untuk mendebug suatu masalah yang muncul akan bisa disebut menjengkelkan. Artinya, pengguna dipaksa harus melakukan tracing terhadap satu atau lebih transaksi yang tersebar pada beberapa service, mesin visi, dan data store yang berbeda. Nah, terdapat 3 teknik yang memungkinkan debugging terdistribusi. Salah satunya yang akan dijelaskan oleh saya adalah menggunakan ID korelasi. Dan untuk mencapai ketiga teknik tersebut, terdapat 3 teknologi yang akan digunakan. Dan yang akan saya jelaskan salah satunya adalah Spring Cloud Sleuth. Nah, jadi apa itu Spring Cloud Sleuth? Yaitu merupakan proyek Spring Cloud yang menginstrumentasikan pemanggilan HTTP dengan correlation ID dan menyediakan hook yang melakukan feed data yang ditrace yang ia hasilkan ke OpenZipkin. Lalu, apa itu correlation ID? Yaitu merupakan angka yang dihasilkan secara acak, unik, atau string yang di-assign ke sebuah transaksi saat transaksi tersebut diinstansiasi. Saat sebuah transaksi mengalir ke berbagai service, korelasi ID diperbanyak dari pemanggilan satu service ke service yang lainnya. Dengan menambahkan Spring Cloud Sleuth, kita dapat mengatur seluruh infrastruktur kode dan kompleksitas untuk pengguna. Dan kita dapat secara transparan membuat dan menginjeksikan sebuah korelasi ID ke pemanggilan service jika tidak ada. Mengatur penyebaran korelasi ID ke panggilan service keluar, sehingga korelasi ID untuk transaksi secara otomatis ditambahkan ke panggilan luar. Menambahkan informasi korelasi ke MDC Spring Logging, sehingga korelasi ID yang dihasilkan secara otomatis dicatat oleh Spring Boot. Dan yang terakhir adalah mempublikasikan informasi pelacakan dalam panggilan service ke platform penelusuran terdistribusi Zipkin. Lalu di sini saya akan menjelaskan bagaimana cara menambahkan Spring Cloud Sleuth pada proyek, yaitu dengan menambahkan sebuah maven dependency ke file pom.xml. Seperti biasa, kita cari tag dependency, kita tambahkan tag group ID yang isinya adalah org.springframework.cloud, lalu kita tambahkan tag artifact ID yang isinya adalah spring-cloud-starter-sleuth. Lalu di sini ada anatomi Spring Cloud Sleuth. Nah, bisa dilihat di sini ada 2 contoh. Kita akan melihat yang pertama. Di sini ada tanggal,
tanggal pembuatan. Nah, lalu untuk yang di sininya ada kurung siku yang di dalamnya ada beberapa bagian. Untuk bagian yang pertama, yaitu nama service yang sedang dicatat. Di sini contohnya adalah organization service. Lalu setelahnya, yaitu ada yang disebut trace ID. Apa itu trace ID? Yaitu merupakan identifier unik untuk setiap request pengguna yang akan dibawa ke seluruh service pada suatu request. Jadi, untuk setiap service atau setiap request, nilai ini akan unik. Jadi, tiap pengguna akan memiliki trace ID yang berbeda-beda. Lalu, setelahnya ada yang disebut dengan span ID. Apa itu span ID? Yaitu merupakan identifier yang unik juga, tapi ini tuh dikhususkan untuk suatu service. Dilanjut dulu pengertiannya. Lalu setelahnya ada yang disebut juga send to Zipkin. Jadi di sini nilainya bisa true atau false. Kalau true, service ini akan dikirimkan ke Zipkin, dan kalau tidak, maka tidak akan dikirim. Nah, untuk contoh kasus yang tadi, misalkan terdapat dua service yang sedang dicatat. Nah, bisa saja trace ID keduanya memiliki kesamaan, tetapi pasti memiliki span ID yang berbeda. Karena span ID ini menunjuk ke suatu service. Kenapa trace ID-nya sama? Karena berasal dari user yang sama. Cukup sekian presentasi yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf bila ada kesalahan kata yang terucap. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.